Asiruku. Ngoluk papongém bím ngo aiyé tedgusugela paboru émna dém ngo silokké longéso agomém bidung. Zindabad! Zindabad! Supak ngoluk sopé, ngoluk Chitralekha bai bulu mane émpé tadgasudung, bulu pura famous ladung. Odokké supak ngoluk so, ngoluk dolu so sin shooting ikol gídung sé bai bulu. Ajjoko bai Miro 2 rok shooting ajjoko lukí? Miro 2 shooting ngolukké solitíla dung, silo ngolu round sopé gídung Simen Sapori. Aipé mépodung sopé gíla bulu appíng gílendung, dolu ganyé gílendung, aipé yada, sokkédíko support namsém kala du, bulu kolopé thank you émnam dé aipé komi émna lupai. Silo odokké shooting na role do ajjoko lukíté? Silok shooting so ngolu éddíko réngamém kapé léngkanpé lagida kaji édémípé am gaddi so sin bulu ager dunggela sin gílen bidung, odok légang appíng dolung tani lopé thank you émyé, sokkédu kayanam légang. Édé shooting complete yéna do? Shooting ngolukké supak asa sopé solitíl duye, next year dopé February, March dopé shooting solitíl duye. Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Ngo Sunjuti Kudung, ngo YouTube channel dé appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké silo agér agér okolop gídanam iyémílo kato, ngoluk dolu so mane Miro 2 shooting iyém da émpila mane tani lagida émna ngolum sin agér agér gítok émna. Odokké supak sak sak gídunam iyémílo sé kato, ngolukké Chitralekha bai bulu gípíla dubong, odokké sé makeup artist, cameraman appíng ready tagla dubong. Odokké supak sé koka scene ko hindung émna édém pura mane ngoluk gípídanna kabekdung, kato sé koka scene kéré ipodung. Odokké nolum kokom kabekyeji appíngém dekhaiyé émna sesta ye, odokké video dém last dopé skip mapé kaldupodo. So arang sé odokké mane mímbír scene ko hin lagida émna kato sé ngo bai Kalpana, ngo bai Tutu, ngolu tinjon ngolum sin lagiyé émna ngolum sin bo. Ngolu main shooting dém ipé, jon nolum gokkumsudung. Dolung takam ngolu cinema so lenmopé émna appíngém ngolu gokkumsudung, aru sékai riapénna dudamílo appíngém gokkumsuteka émna kumdanna lupalukdung. Ngolu Miro 2 dok eta scene ko. Appíng gíato, sopé. Dolung takamé public dumílo, sé shooting ko jaga sopé gíateka émna ngolu lupadung. So, cinema dok aipé important scene, supak ngolu ipé émna danglo pubong. So, gokkumsuna takamém, lagora sé shooting ko jaga sopé gíatekuka émna ngolu lupalukdung. Silo sé Miro Part 2, Mising film. So ngolu takam actor actress kídídém eknong round dolungé boríksuye bulu, aipé mébola aru tatbola dungai sé eknong round dolu sém dok légalok. Bulu so ngoluk Mising film sém shooting bigalok bulu kolom ngolu asina asa líkdung. Dok légalok ngolu, Miro Part 2 film dok actor actress kídídém boríksupé médung. Ngolu boríksubo podanna boríksuye, kangkinsunam aru boríksubo poye. Azad Tarak, director. Bím ngoluk Mising aru kokkoki boríksute irgapé yapako. Sé Azad Tarak, bí director é. Dok lodído Doni Dole, ispalukdung. Doni Dole, bí script writer aru director. Dok lodído Bhaskar Jyoti Dole, DOP. Bímpak boríksute ika, Mising aru kokkoki. Irgapé yapako. Dok lodído Firuz Pegu, tatgénam actor. Bím irgapé bottapé yapakokki raija. Sé Firuz Pegu. Bím boríksute ika ngoluk Mising aru kokkoki. Aru lékoda irgapé yapako. Dok lodído Ronju Mili. Bímtu appíngé YouTube lo kaldung, bísin actor, sé Miro Part 2 film sok. Bímsin anopé boríksute ika. Dok lodído Chitralekha Dole, bímsin dekko ngolu kadung, silo bastob lo kabekdung. Bímsin boríksute ika. Irgapé yapako. Sé Chitralekha Dole. Nitom ko tatpolai bang koi. Ajo polai aru anyang ko tengku se masuka. Obinasi upo toka bang ko trek to bang balik gela. Ngor ko moy bon. Pablik to. Pablik to. Eksa do ko moluk tom ne. Moluk to, moluk to. Manu matar ta. Moluk mulaman tani dukum sienam ne. Oi nitom ko bojer bojer. Second now dam tarpe ke pulu. Dalen jabo sopa. Napang moto pena. Napang moto pena. Napang ko kime. Donok lagi dapat lamku do, rani ko lamko. Napang ko kime moto pena. Napang ko kime moto ko. Tapi taiya penge. Taiya. Coba tatpolai. Kangkang moné dola dei. Kangkang dola to. Yaba film ko apure. Dei. Andi bang film. Popolok kébang mimagém bonam légang ngolu dékko jotila gídung. Émpigéla supak lopé ngoluk papénam atí atí agom lokké ngoluk dungko dakko légang ngoluk papénam atí atí ké ngolu palama pé iladung. Ngolu aso aso pan kin sudubong. Je ngolu sémpé jala dumílo ngoluk papénam ngolu palamaye. Édémpila eibar ngolu arang sokkém apéné Bidhan Sabha election do ngolu akoné daksanggela olo election olo ngolukké ako party ako mélíkpé lagiyépé. Nok légang ngoluk mélíknam party dém ngolu appíng lékopé ayala vote dém bigela jikai paye. Ngolu bím jikaila mélík mílopak ngoluk papénam kídídém ngolu, ngoluk papénam dém bolo hodon bojaye. Bolo Bidhan Sabha bojaye. Odopak ngoluk papénam ké ngolu palaye. Édé mala rengama. Kabil yapak piling mon mon mana pekata sulit. Kasiru aku. Ngoluk papénam bém ngo ayo tedgusugela paboru émna dém ngo siloké longéso agomém bidung. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Guys, supak ngoluk sopé, ngoluk Chitralekha bai bulu mane émpé tadgasul dung, bulu pura famous ladung. Odokké supak ngoluk so, ngoluk dolu so sin shooting ikol gídung sé bai bulu. Ajjoko bai Miro 2 rok shooting ajjoko lukí? Miro 2 shooting ngolukké solitila dung, silo ngolu round sopé gídung Simin Sapori. Aipé mapodung sopé gíla bulu appíng gílendung, dolu tani gílendung, aipé ayada, sokkídíko support namsém kala tu, bulu kolopé thank you émnam dé aipé komi émna lupai. Silo odokké shooting nam role do ajjoko lukíté? Silok shooting so ngolu éddíko réngamém kapé léngkanpé lagidagga ji édémípé am gaddi so sin bulu ager dunggela sin gílen bidung, odok légang appíng dolung tani lopé thank you émyé, sokkídí kayanam légang. Édé shooting complete yéna dok? Shooting ngolukké supak asa sopé solitil duye, next year dopé February March dopé shooting solitil duye. Am kala yaka yaka dung de. Yaka yaka dung dong. Odokké supak lambato scene ektang kodung émda MLA do tu election kaliru padagé édémpila scene ektang kodung émda édémpila bulu kato supak shooting ikolo gída édémpila supak kalík poto odokké video dém lagto. Zindabad! Zindabad! Ngolu Miro 2 rok shooting ém ngolu mane round so ika, oko ek no round so ika, odokké ngolu supak kanggela gídakkubo. Miro 2 cinema. Kapora gane shooting dé? Aipé kangkan dagai. Nol garu suke gítomane? Garu suka, ngolam mem. Puttakkubo émna. Ngo puttakkubo. Aipé kapora gai. Shooting né kídí pak gídakkubo. Odokké bulu gíkubo émna lentag émna dung ba kato shooting né kídí dé. Shooting sin adai kabong. Okay. Odokké supak ngolu sopé hintu lomdanna píngai bai. Odokké silokké video do ségobo. Odokké nolu aipé kamílo like, comment, share and subscribe do, odokké next video ríksulangku, bye bye.